ngasi waksingi kun ga tare ni panba tang tara ga manga tha ama lisingani kun ga taru ing sagol senumit asigoi bara sifal miam da paudam jari an boine lokot saba mes rasigi fal haksang nungai ba thauna hengat pa akiba leitabana ojagadaba numini apa pun gi thabak wafang na bagi thabak tadi sikshilo leisa pahangi oina ningba thungba wagani thoni polam laya sangba higo British Rasig Fal Yeng na bana hen kana ba wanom thonom su matang chaba loksing na su naran marang kaina tansin mangam jaban numini miwa tadi loganu de sakpa hangyo na ning batungani thoni polam lei higo Mithun Rasig Fal ning batungani ano ba thoram de hen mai pakani khantharaga thopang labadi miyam na su san bigani anam tan badi mina laksikini de chapa hangi ona laibak yamna phagani thoni polam leisini angangba karkara sig phol haksa nungai ba wali maram khangdana hena asa chaurunu ningba kai ningai ni nasana nagi mating di kana jagani thona phudo de chapa hangi ona matam hawan ko thoni polam lei angoba sangom singara sig phol asumba amadi loksingna athoiba pambai oigadaba numini Nintina Kantadana Napuda Tau Pangani Kalabadi Apang Bataragani Lesha Pahangi Oina Wakal Saktuna Layo Pagani Tony Polam Lay Higo Kanyara Siguful Misang Hengat Kani Ningba Mapa Sana Tau Pang Basungam Jagani Lai Guru Namadi Miam Nangasi Susan Bigani Pau Sunungai Batagani Lesha Pahangi Oina Laibo Yamna Pagani Thoni polam lei napu kismis tulara sigfal miyamna chali hakchang sunungai je adubu anam tan badi maruma pang kaina gani phangba yaba pankhini khangdana hoya phaba mangani leisa pakhang yoina mari di hana dai phai hena phai thoni polam lei angoba sangom brisik rasigfal pungning pena nungai jaba wanom thonom kanagani sinkan ba madi anam tan badi na sak naranda tainani imung manung wa tano leisa pakhang yoina laibok phagani thoni polam leisini angangba dhanu rasigi phal yena bana mangjaba apha pun gi thabakta yaurudabana phabanumini atai di yamna kanagani asum bana